Abanteng tao. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women. Sa isang bagong Pilipinas, hindi dapat mangamba ang pamilyang Pilipino sa mga bayarin sa ospital. Kaya naman sa Zero Billing Policy, libre ang inyong paggamot sa lahat ng mga Department of Health hospitals. Mapa-inpatient, outpatient, o emergency services. Isama na rin ang mga mamahaling gamot, lab tests, therapy, at marami pang iba. Libre ang inyong paggamot. Ang pangangalaga sa kalusugan ng mamamayan ay ang ating pangunahing tungkulin, dahil ang serbisyong medikal ay karapatan at hindi dagdag pasanin. Magandang araw, si Dingdong Dantes po ito. Binaha ba ang bahay mo? May simple checklist ako para sa'yo. Una, check your outlets. Tignan kung walang cable na basa o nakababad sa baha bago buksan ang main switch. Pangalawa, check your surroundings. I-check kung may mga naipong tubig sa mga paso o gulong o iba pang maaaring bahayan ng lamok para maiwasan naman ang pagkalat ng dengue. And last, but definitely not the least, i-check ang sarili at ang pamilya. Kumonsulta sa health center o sa inyong doktor kung may nararamdamang sakit. Check, check, check! Ingat always, mga kababayan. Hashtag Panatag ang may alam. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Hello, mga kasugbong. 9 minutos na nakalabay alas 4. Musta you? Ano yana it iyo ginkakabisihan? Tapos na ba ka mag-break time? Bangin kam nahidlaw, nailiw kan iyo Tita Ruth. An iyo Tita Ruth, kahiluagan. Sureness, God willing, next week, magkakareunion kam. Labi na hi Ate Jennifer. Hidlawon gud ini hiya. Usa ini hiya hidlawon kan Tita Ruth. Sureness, ada may barti, may hidlaw. Sige, balitaw, kun ano iton iyo ginkakabisihan yana nga adlaw han Miyerkules, uy, adlaw han kanunay. An mga devotee kan Mother of Perpetual Help didi ha man ha syudad han Borongan, may-ada hiton novena mass. Unina naman, magnonobena anay hiton 4:30 and then 5:15 in misa. Ngan nailiw naman kan Ate Daisy. May-ada man pinapasuhan niyo, Ate Daisy. Congrats, congrats. An iya anak is naka-reach hin milestone ha pag-aram hiton ka PT, physical therapist. Sa ila ka mga kahidlaw, mga kapatid. Diyan ko naging babawal it kahidlaw. Balitaw, Miyerkules kita nga adlaw. Kuan baya kaya yana in sadto, kuan kunta ini hiya, holiday. Pero yana, hiton February 25, in ikapira ini hiya nga anibersaryo hadton EDSA People Power, tika adto hiya. Ika-40 sa iba, adton aton countdown. Special working day. Siya ngani it nga na-exercise na naton adton aton katungod adton pagbutos. Wara na ta nasiring, so, ano adto? If I so desire, do you want me to continue in office? Ano nga referendum nung nakalabay nga mga dekada? Itadhit at kaluyo nga pamirik, di pa niya kaka-relate kay bisan hi kita hadto in gimumutato ipakitahat. Sige, bisa kamo hit bisi-bisihan. Mga kapatid, updi kami niyo hiton aton paglayag ha kalarakan, nakasugbong ha kahanginan. Aton didi ka partner. Adto, usa naton mga tiki nga mga engineers, Nanay Mirna, diri an imo favoritism. Pero hi Engineer Kuya Alquin Baldonido, thanks much, Alquin. Uy, kakulop na didto ngay-an hi Nanay Mirna ha Arayupan Gym. Wara la kita magkabiso-biso kag anak. Kay damo-damo didto an aton iginkakairistorya, yes po, iya igin-updan adton iyo pinalangga nga umankon. Kakulop naman adton gindumara nga gihapsay nga pag-pay out adton mga PWD. Si pay out ngani didi ha amon PWD, si ta ira monthly monetary allowance as in gitutuhay it. Sana diri mga PWD mag-copy-paste. Balitaw, kudos ngadton mga nagbinuligay, an narahigos, kakulop, an aton mga kasugbong han City Treasurer's Office, adton City Social Welfare and Development Office, ngan hadton mga opisyal, partikular na an ira presidente, an asosasyon o Borongan City PWD Association. Kudos sa iyo. Bisan kon mauuran. Gidayon an nasabi nga payout pagduol hin 2,000 pesos ngada naman adton mga PWD o han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan. Uy, didi ha amon yana nga mga takna, 14 minutos na nakalabay alas 4. Tikang pa in kanina morning in nagpaabat na talaga hi Mister Sun. Kanina morning sugad pa hiya hin nag-aalanganin, pero hasta han natika adlawi na. In ngada yana. Wara na man gad pagbigyi ni Sister Sun hi Mister Rain. Sa nabalitaw, tuloy-tuloy na in nga aton maupay nga weather. Ay, kun it ati pagsinibula bangin it unina umurlas dumulo. Magpupudos na naman, boy, balitaw kakulop. Danay gisasulugi adton pag-uran, tumulak, umuran. So, maupay ngani kangisi hadto naton nga mga kapatid, labi na adton damo-damo nan mga burakan nga nagkakabuburok, nga medyo mag-aruamok na in talali. Sana nan maraat, maupay talaga it mga binunakan nga napipintan daman hiton sirak ni Mister Sun. Kay maupay it iya alimyon. Sugad nga dida hit bakery, maupay it alimyon. Hinaguno hin mga tinapay, it mga natad nga may-ada maupay it hurak hit mga bukad. Sige, speaking of mga natad, uy, damo ano naton nabuhat yana, adto naton mga kapatid, mga balay, didto aton mga panimalay. Siluag yana adton iyo tiagi kasi na inaludnong man adton maupay nga panahon. Ngani uruni na aton i-share adton pinaka-latest nga weather update hadton PAGASA. Kun ano ba an aton maasahan, kun diri la in paasa nga maupay nga weather nga aton na i-eksperyensyahan yana nga adlaw han Miyerkules, Nobyembre ka dyan. Pebrero 25. May-ada pa it patron na sabang. Pero dida adto naton mga kasugbo nga mga business establishment, kumusta you? Kumusta na an iyo kohida? Naka-boundary na ba? Sugad man adto naton mga kasugbo nga mga trike driver, okay na ba adton iyo boundary na liwat ba? Adton iyo yana kohida han panmasada, nagmiminahal pa daman iton, ito ribog niyo hita iyo motorsiklo, the tricycle, hit iyo pagpakabuhi. Yana in Miyerkules man, Pebrero 25, hin-o ba naton mga kapatid nga nagba-birthday? Uy, Kuya Piping, birthday na. Wara la kami maghituruman nga hira Kuya Piping, paras liwat hira Jennifer didto han payout, harayo pa an gym kakulop. Kay siguro afternoon adto ni reschedule han pagduholi ha ira hadton ira monetary allowance. Kay wara na kita balik han afternoon. Kami liwat naton kinadtuan nga katitirok. Ay, thanks much ngada hadton nagpaunlak. An ira maupay nga smile, gin-share an ira ungod-ungod nga smile, an ira pakakarawat adton ira 2,000 nga pahimudlay ni Mano Gobyerno han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan. Lakip iton hiton aton nag-share, or uni na, sugad man adton aton liwat tinimpaugan, kakulop han afternoon, adton gindumara nga committee hearing han komitiba han transportasyon hiton Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan. Ngan yana liwat, sugad hin ka-busy hiton amon konseho, han yana liwat nga afternoon, karagbitan na gintratar adton konseho han magbaralaod han syudad han Borongan, adton pag-approve han resolution nga nagahatag hin otoridad han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, nga ginrepresentar ni Acting City Mayor ni Kuya Eman Emmanuel Chusungco nga sumulod hin MOA kasabutan with Borongan City Schools Division para hin pag-transfer hin pundo han lokal nga pamunuan ngada naman ha Borongan City Schools Division. And that should know, pero adto, mga kapatid, thanks much ngada adton secretariat, adton SP, and that should have 7.5 o 7,520,000 pesos ngada naman han nasabi nga schools division para hiton pagsuporta hiton LGU, teka ito, para magamit nira hiton schools division hiton ira pagpartisipar hiton EVRAAMI 2026. Kon napadamain, makalanat kaya ini hiya? Sige. Kuan ini hiya, next week na in, ma-start first week hiton bulan han Marso. Kon para panmatikam dida hita Good Morning Eastern Visayas, it's March 1 to 6, ngani magkakamay-ada hin opening ceremony iton EVRAA Meet 2026, an mananagbalay hin adton lokal nga pamunuan han Baybay City, kadungan in han pagsyurudad, Baybay, Catbalogan, and syudad han Borongan. So, mapakadto adton mga opisyal hiton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, ma-witness hira hiton opening ceremony hiton EVRAA, Eastern Visayas Regional Athletic Association Meet 2026, dida hiton Sunday. Nabati ko kanina in mabalik la gihapon hira para naman makapagdumara kasi schedule naman nira hiton, teka, ito is, kulang natin kalendaryo. Didi hiton kanan Marso. So Sunday, first day hiton March, opening ceremony, and mauli la daman hira kay hiton para makalanat hiton, kasi may-ada man hira naka-schedule nga regular session dida naman hiton Lunes, March 2. So, lakip adto kanina, adton ira siya la, no? Adton ira ginatratar kanina nasabi nga sesyon. Unina aton i-share kon tikang it hiya diin nga pundo, siyempre, tikang han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan. Masingit aton tigpanmati ba, kay pagtaga-edukasyon, dit man gud kuno it han SEF, Special Education Fund. Ba, kurikis ka diyan, kasubong. So, kon nagbayad kita han aton RPT han last year, 2025, asya it hiya adton igta-transfer of fund ni LGU ngadto naman ha Borongan City Schools Division. So, dako-dako, ano, adton nakuhida nga buhis. So, hina naton ini i-share, sugad man adton yun. Uy, thank you, ha, Gertrudes, iton nga pa-smile. An aton in my friend, oh, entrepreneur it iyo, Ate Gertrudes. Paragpalit kita hit ha iya hiton presko nga isda, tikang naman ha Ando Island. Naghuhuma na it hiya padaman han pagchabi. Bisan nag-uuran, Gertrudes. Thanks much, Gertrudes. Thank you daw kuno, LGU Borongan. Lagi pa didto, ano, kanina, sobra in hira hin, natikangan ta naman la, no? Sobra in hira hin 1,000. Ito, an aton da my friend. Oh. In bisan kon mahit nira mga kapansanan, diri it nakakaula nga hira in magpakabuhi, no? Iyo aton Nenfa. Dida na maita, Barangay San Gabriel. Niluag na man it kan iyo aton Nenfa Garden. Tapos, May mahit niya mga tinanom nga kamote, kasaba, tapos iya pa it ginkakaran-on. Ngani ginkuan it hiya, ginpakisuyuan again hadton elementary school sa ira, han pamunuan han elementary school sa ira Barangay San Gabriel, nga utro dada man hiya matumuka ngadto hadton ira, tutukan dada man hadton ira pagtaga-canteen, hadton iya mga, ito, it nga diri mga junk foods nga mga pagkaon, an ulob naton, an mga karan-on. Marasin hiya magkaran-on. Kuan pa daman. Napapulin it iya karan-on. Kay sindirangga nagpakasulig it, nagpakatubo it iya mga karan-on. What I mean, kumbaga kon karukod it, diri la nagkapuro putos. Hin, ano it ginpuputos it karukod. Kumbaga, diri it niya giniihitan. Tas it mga pamparasa pa naton, mga karan-on, kon kailangan in silot, binubutngan it, kon kinahanglan in butong. Sige, Nanfa, good luck. Thanks much yan. Uy, patata naman iton elementary school pupil. Ito naman nga chikiting, tsada Kuya Alquin, yupay kaya hitan iya signature. Pag-signature niya didto naman han, di ba, pag na-receive, tutulat didto an ira sinignaturean nga papel. Uy, maupay niya signature ba? Lupig hi Tita Sok. Kay sugad hin ginkalakatan hin umang it at surat, pero an iya, ata, maupay niya dinurugtong. Sige, aral pa more. Balitaw, pag-eskwela la balitaw kam hin maupay. Adto pa nga chikiting, ito nga mga patata. In, mag-upay in ira mga ano, in porma, penmanship. Yan iyo Ate Bani ini, at Tita Tuwa, diri tan magkatandim. Kay dadto an pagdistribuar han nasabi nga 2,000 pesos. Thanks much, ha. Ate Bani ini, oh, iton hira, na-assist it hira. An iba kasi, di nakaka-signature, so kon kinahanglan an pag-thumb mark, in-assistiran it nira adton mga benepisyaryo. Kasi an iba, iyan, ano ini, diri gig-upya hi an panan-aw. O, may tawag hit, iyan, visually impaired, yes. Pero it hira, it siya magkatiayon it hira, yadi na usa, an iya darling, an iya kapikas sa kinabuhi, an iya lady love, kan it hiya visual impaired. Tapos si kuya naman, ortho. Pero di it nakakaulang hita ira pagpakabuhi. Oo. I think hi tita is mature, ngan hi kuya mahini niya mga baligya nga mga kakanin. So, si diri hiya nakakaulang, iton aton, ano, maitdida nga aton mga kapansanan, diri hiya nakakaulang, nga kita in magpakabuhi. Salit asya it hira nga inaaludnugan da man ni gobyerno man, national man, malokal. May gihap ha ira pahimudlay, kay kaysa hit waray mga kapansanan, medyo mas mandali, ano, iton pagnaroy hin trabaho, pagsustener hiton income, kaysa naman intawon it sugad ha ira, pero usahay ngani in tinulupigan pa it waray mga kapansanan it sugad ha ira nga nag-ano in, natitikos, naniniguro. Ngan take note, siring pa hadton aton, ito hindi ito chika ha, hindi ito chismis. Ayaw kaya na, nga ano in, dida han Ash Wednesday nga misa, lakip kuno han iginpapapuasa ha at Kuya Alquin, diri la it nga pag-iban hit magrasa nga pagkinaon, hit magrasa nga mga pagkaon. Tapos, hita, ano, pag-diet ba? Tapos, kun ano dida nga aton mga ginkakahiligan, ginkakaliawan nga mga worldly activities. And upod man hitan ginpapa-diet daw gud kita. Kita pagchinismis. Nami la it nga mga paninirang puri. Yay. Nasiring didto an aton mga my friend. Diri la in hinimo-himo ni Ate Sok. An aton mga kapatid han CTO. Basta nagpi-payout hira, PWD ngani nga payout, ate, asya it gitutuhayi. Kurikis ka dyan. Agree hi Tita Sok, kay damo na may nadto naton tinimpaugan nga mga payout, ira talaga ita orderly. Nahulat talaga hira hita ira katiruhan. Kon nasiring hala, kadian ita iyo mga ID. Din titirukon nam, tatawagan kamo. O, diri hira magpupuronpon dida hit lamisa. Kon hin-o an tinatawag, asya na an maduog. O di kaya't as in maglilinya. O, diri na kinahanglan pa in megaphone, microphone. Adton mga kawani han CTO and CSWDO. Sige, balitaw, kudos, ngan thanks much adton mga nagpaunlak han aton mga kapatid nga mapicturan niya sadton nga nan mga patata. Uy, mag-upay kayat adton ira mga ka-smile han ira mga mata, uy, mga talented nga patata. Medyo siring han nanay in, anya chikiting, as in, good ha klase. Pero it nga nasabtunon la hiya kay medyo diri gud adton iya hapon. Giya la bae, oo. Pero iton nga mga adi hiton mga autism, kan it hiya, iyan, diri it hiya disease, manageable it hiya, depende la it hiton pag-manage, ano, hiton aton mga kag-anak, hiton ira mga loved ones, pati na it pag-intindi liwat hiton aton mga teachers sa school. Kudgan pa gin ha ira in mga super talented. Ay, ginkuan it hira, sobra hin 1,000. Wara la hi Ate Dayday pakaka-sureness kon pira an sobra hin 1,000. Pero sobra hin hira hin 1,000 nga mga rehistrado nga mga PWD han syudad han Borongan, hira hin nga tanan, tanan nga rehistrado nga Boronganon nga PWD nga sobra hin 1,000 an ihap, tanan it hira kinarawat han nasabi nga ayuda pinansyal, 2,000 pesos para han 2025. Sa nan iyo ginpipinakiana nga another one thou, may hatag pa liwat ha iyo. Pan-susurnisan niyan, ano, hiton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan. Kay para gud it ha iyo. Ginparig-unan gud it hin city ordinance, eto. City ordinance, duha na kasi adton amon mga ordinansa han nga nagpaparigon hit. Kun ano it nga mga programa nga mga iginpapatuman hit mga lokal nga pamunuan, mayroon po hit niya, ano ini, nga katugbang nga ordinansa, o, para it mahipatuman hit mga karig-unan. Eto, adton pinaka-latest ha yana, adton City Ordinance Number 300 Series of 2025. Ini hiya, gin-amendar ini niya adton City Ordinance Number 251 Series of 2023. Oo. In, kay han una, may ha didto qualifications. Han magin, medyo may didto makuti, ano, han mga kwalipikasyon para ka maka-receive hini naman nga 250 nga monthly monetary allowance. Han yana, han pag-amend, may didto mga section nga gin-amend in ngatanan na nga rehistrado nga PWD han syudad han Borongan. May ngani nagpapakian-ano kun ati ta pagparehistro. Sige, nag-message kita kan Ate Dayday. May hini niya iginsurat dida han aton notebook. Ugaring nagkuan kita dida han at mga, ano in, mga kapapilan, dida han at mga unos. Kada nahiupod ni ate hin. Bitaw nag-general cleaning daman kita, ano, hadto naton didi mga hunos. Yun, ngatanan na in hira. Kasi adton City Ordinance number, adton nga gin-amend, number 251 series of 2023, asya it hiya an nagtatalaan han monthly monetary allowance nga 250 pesos kada bulan han mga PWDs. Tapos gin-amend naman hiya dida han last year, 2025, kun diin gin-change, may didto gin-repeal nga mga section hini nga 251, para ngatanan na nga mga PWDs. Basta burunganon rehistrado hiton syudad, ha, rehistrado nga PWD nga burunganon. Yana it nga ginpapakita naman nga picture, asya da mait adto naton tinimpaugan na dida han afternoon, mga pasado alas 2 it yana kapagtikang nga iginpatawag nga committee hearing hadton komitiba han transportasyon han Sangguniang Panglungsod, kun diin presente didto adto naton mga resgatuhan nga mga SPM han syudad han Borongan, an chairperson po nasabi nga komitiba, iyo Kuya Ian Ervin Galo. Kasugbong hini niya hira SPM Engineer Melcho Arago, iyo Kuya Chemi, ABC President ex officio hiton Sangguniang Panglungsod, SP member iyo Kuya Chen Ibarbia, sugad man hi Consi Butoy, hi Consi Gilbert, Sergio Gilbert Escoto the Third. Pero antes hiton aton i-share ini nga mga balita nga aton nahikay ha Sangguniang Panglungsod, may kadugangan pa nga public service announcement. Magpapakilala la anay, siyempre, adto nga istasyon, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Disaster Watch. Kung may bagyo, ugaliing tandaan ang itinataas na rainfall warnings ng PAGASA sa inyong lugar. Ang yellow warning ay nagbabadya ng malakas na pag-ulan at posibleng pagbaha sa inyong lugar. Ang orange warning ay senyales ng malakas na pag-ulan at pagtaas ng tubig sa inyong lugar. Dapat maging alerto at handa sa posibilidad ng paglikas. Ang red warning ay nangangahulugan ng dagsa at malakas na pagbuhos ng ulan at matinding pagbaha sa inyong lugar. Kinakailangan ng iba yung pag-iingat at paghahanda sa inyong paglikas patungo sa ligtas na lugar. Huwag malito sa panahon ng kalamidad. Dapat laging listo. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, 37 minutos na nakalabay ha alas 4. Ano ko na, ate, nga pagtaga Disaster Watch? Yes, pahinumdom la ita aton, bisan kon maupay ita panahon, para diri kita matagya. Speaking of pagtaga panahon, adi aton i-share aton pinaka-latest nga weather forecast, nasiring PAGASA an good news. An ira talaga paasa ha aton nga waray nira namo-monitor nga low pressure area. So, waray it mahuhurma nga tropical depression. And aton liwat ginsudoy adton iba pa nga mga website. May-ada man it nira mga satellite nga nagtatantya daman hiton, may mga website nagtatantya hiton magigin kamutangan hit panahon. Mapili la kam kon talaga makikita niyo didto adton mga mapa, adton litan mapa nga hini nga adlaw, hini nga oras, sugad hin an bubunok. An posible nga bubunok. Posible nga pagdalugdog. Uy, hi Kuya RV didi, hi Kuya Alquin, mahit nira. Ito nga pagtaga thunderstorm. Diri didto kinikita, para maantisipar hin agapi labi na hita pag, ano in, pagproproteher didi hiton mga gamit kay kuan ini didi, ito, didi, ito transmitter ton iyo radyo, kinahanglan talaga it ha Bisaya pa, ampingan, paghihinulat. Rutan. Uy, nasiring man nga masunod nga mga adlaw, I think, kada ba yun, han Sabado? Sana magin totoo kasi forecast man gad la dam it hiya. Dani, mait, tigda-tigda na nga nakambyada. Tigda nagliliwat, weather-weather lang. Pero asya didto an ira ginasabi. Medyo magpapakitang gilas si Mister Sun ha masunod nga mga adlaw. Sana kunta nga ada hit ini yana nga aton eksperyensya nga maupay nga weather. Sana nga ada pa iton Sabado, ngan hiton masunod pa nga mga adlaw para makaarangkada kita hin hiton aton damo la nga mga buruhaton. Makapag-garden na adton aton mga my friend. Pero kadiyon ta la anay para kita hin magtinigo-tigo. Pero aton na gain pinasadahan kanina, binisita ta na in nga website hiton PAGASA, hira ini iton gin-otorisaran ni Mano Gobyerno nga talaga iton aton surok hiton pagtagapanahon nga mga impormasyon. Eto, thanks God. Ada iton pinaka-latest nga ginpagawas nga daily weather forecast han PAGASA yana nga alas 4 han kulop o 40 minutes ago, yana nga ika-86 man. So, 96, so, 2006, 16, and 26, so eksakto, 40, ika-40 nga anibersaryo han EDSA People Revolution. Dida ton February 25, an pinaka-peaceful, ano nga, People's Revolution dinhi ha aton nga nagin susgaranan lamang kita hat. February 25, o yana nga adlaw, adlaw han kanunay. Di gihilipot nila an buod o summary hadton ira pa weather forecast at. Kasi nag-iisa la adton, nag-iisang ikaw adton weather system. Kundi nga nakakaapektar hiton aton nasod hi easterlies, an easterlies ha, ay naman hin kamabangis. So, nasiring hin PAGASA, Metro Manila and the rest of the country, upod na kita hin medyo maarum. So, siya it may gatgap didto mga arum, pero diri sugad han naglabay nga mga adlaw nga makarimadima naman damat nga nagdededel-mutok, tapos pinapadisan pa hin pagbubunok, nga haros na, anyway, di na tihuraw, simbako. With isolated rain showers. So, ito, mga panalagsa nga mga pagtarias. Kaya la, aadi na nakiti thunderstorms. So, again, katikang pa man la kita ginaka-experience hin mga pagpinapudos. Ginpapahimuot ko na la gihap hit PAGASA nga magin alerto panahon nga magbububunok hin maglililipak, maglililinti during severe thunderstorms. Magin mabinantayanan na la daman kita hiton posible mahitabo nga mga pagbaha, mga pagtuno, ilabi na, siyempre, hadton mga lulugar nga prone han nasabi nga mga peligro. Eto, ngadi hadton pagtaga coastal water condition. Oy, kumusta ngay-an adton mga taga Ando Island, Cap Castillo, ay kami nga ngalimti ta kubitasyon hin mag-formal turnover na kamo hadton BFAR. Oy, kudos ha. Ngada han Ando Isle, Barangay Ando Fisherfolk Association. Girinasyahan hira ni Mano Gobyerno pinaagi han BFAR hin 62-footer nga sakayan pandagat. Ira iginbiyahe tikang naman ha Cebu nganhi naman ha Ando Island. So, magkakamay-ada daw gud hinin formal nga turnover. Ambot kon san-o basta maabot nga mga adlaw kay bisibisihan pa adton RD han BFAR, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. So, yan, milyones kuno in iton amount kon papaliton, bubutongon, made of fiberglass. Inilog kaya hiya pagnabigar tikang naman ha Sugbo nganhi ha aton. Kuya Jerome Dilantaran, Fisheries Section, kudos. Oo, didi naman ha City Agriculture Office, ngada kanda Sir Maki Gabornes. Tapos labot pa hin, may-ada pa usa naton naman didi nga Fisherfolk Association, an mabubugnaan daman, mabibiyayaan ni BFAR hin sugad naman nga ekipahe, sige. Ngadi kita hit pagtaga coastal water condition. Sana makatunod na naman kamo ha, hadton iyo, ano, an iyo payaw. Binuligan da man it hira hadton before, hadton mga ekipahes. May-ada man mga gamit hita paghihimo hit payaw. May-ada man nira counterpart, syempre, adton mga benepisyaryo. Lakip na hini an didi naman ha Barangay Tabunan. So, unda naman mga taga-Tabunan. Pero bag-o pa man la hira, sir, didi ha Tabunan nga Fisherfolk Association. Sana magrasyan da man kamo hit. Oo, kay ini nga ando, it Adivinobo, tested na talaga ini hira, proven. Adton before nga an mga risgaduhan nga mga paragpangisda nga diri naririgumok. Adton ira sitwasyon, pero asya nagbuburublig, ano, naririgumok, bali. Adi, northern and eastern section hiton Luzon, an eastern section hiton Visayas, upod man la gihap kita hin. In, eto, nasiring diri, ay, moderate, thanks God, wara na adton rough. 1.5 to 2.5 meters iton posible nga kahitas-on hit balod. It wind speed, moderate. Tapos an iyang paggios east to northeast. So, adi la gihap, ano, hi northeast. An Mindanao naman, light to moderate. Northeast to north, iton hurupoy hit hangin, light to moderate naman, iton, an dida ira, posible nga, it mga balod dida ira, posible man nga kahitas-on, ma-range from 0.6 meter to 2.1 meters. The rest of the country, light to moderate, north to north, northeast to east, iton hanginan. Imagine na la niyo, an aton hini mga kag-anak, ba, mga lolo. Bater ini hira hin nga mga hanginan. Ikita sugpo kita hin it nagnunusublid hin talali. Talala. Slight to moderate, 0.6 to 2.1 meters. It posible nga kahitas-on hit balod, dala ito. Sunset, 6:03. So, mas natikakilop na it katutunod ni Mister Sun. Di ba, han Disyembre, han Enero, Nobyembre, ilabi na hin nag-iirita gud an arom, diretso talaga nagdududulom an kalibutan. Mga 5:30 pa la, masirom na. Pero yana, 6:03, ito an pagtansya han PAGASA, it pagtunod ni Mister Sun, iya naman pagbunias tomorrow, adlaw in at 6:15. Anay, may man kuno hat nagbe-birthday. Uy, si Kuya Piping. Birthday yana, Kuya, wara ka ta didto magkahiriabot, ano, han payout club. Adan kanda Kuya Piping schedule. Didto naman ha Arayupan Gym. Tapos an amon daman anay Konsi. Hi Konsi. Didto pa daman kami kanina, didi ha Sawang. Didto kamalaag ni Matisok. Hi Konsi, hi Kuya Kurt, Ryan T, yana daman an birthday. Yana nga adlaw. It Miyerkules, pati pa hi Doktor Andres Pagatpatan. Happy, happy birthday, nga gentleman. Siyempre, adto na tanan nga nagbe-birthday yana, nagseselebrar hadton ira kumpleanyo. Uy, adi hi Ate Lindan Reyes, thanks sa ate nga pa-heart. To, entrepreneur liwat ini naton nga mga my friend. Shit. Ano ba naman kan Ate Linlin negosyo? Wara la pakakahapit. Sa mahapit kita. Love thy neighbor. Sugad man ni Ate Gemma Obelio Abigan. O, Gemma Obelio Abigan, where are you? Maupay nga kulop, ate. Madalumdom la didi ha amon. Watching from Quinapondan, Eastern Samar. Pero, Gemma, sana, o, didi ha amon, medyo gad madalumdom, pero diri gihap hiya nagpupupudos. So, kay nasiring man hi PAGASA, partly cloudy iton aton kalarakan. Pero diri na didi ha amon nag-uuran. Kanina ngani han udto, medyo malanit an sirak ni Mister Sun. Sana tuloy-tuloy na in nga maupay nga panahon. Uy, dida Quinapondan, sa it hiton surok naton hit tuonon. So, hit Dolores, mga rice granary, in hira. Adi Jennifer, oy, baying, wara kita paghitakdo didto. Kulop adan nga schedule. Sugad man ni Nanay Mer, no, kay pagkapagbiso-biso. Wala Kasi naman an aton magkulaw to, kun hain, ano, siguro adto na, nakagawas. Madagmit kasi adton ira payout. Siring ko pa, in orderly man gud daman hiya, aton ira payout. So, waray na kami didto pakapag-iristorya naman la, bisan sa kadali. Maupay nga adlaw, nasiring hi Ate Jennifer. Yes, thanks much, Baying. Oo. Nasiring, maupay nga adlaw. An suporta sa DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Isa hin Ma'am Jennifer, daw namon kalugaringan nga bandera. Ila balitaw kahidlaw kan im Tita Ruth, may pasalubong. Pagbalik, God willing, next week. Balitaw ngada kan Piping. Uy, Kuya Piping, contributor kay hit mga music dida hit break time ni Tita Ruth. Sugad man hi Anay Consi, Kurt Ryan T, hi Consi. Iya hin an kinakaptan hini niya nga chairmanship han Consi pa in hiya ha SP adton committee on ngadi hiton pagtaga-tourism and pagtaga-business, so, nga mga komitiba. Sugad man, adton aton liwat mapinalanggaon adton mga estudyante in Eastern Samar State University, hi Doctor Andres Pagatpatan Junior. Ngan an ngatanan nga nagbe-birthday, an happy, happy birthday. Magmalipayon, tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabus an am kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang, an akon kasingkasing puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Again, ngada hadton nagseselebrar, nagsasalin-urog hadton ira kumpleanyo, ilabi na adton nakatutok hiton ira radyo, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Malipayon po nga pagsalin-urog hiton iyo birthday and blessing po more. Siyempre, tikang kan dear God. Tikang it ha iya it mga grasya. And siyempre, kinahanglan naman kita it magin bukas palad. Magin abrido naton mga palad, diri mga tikom, it pagkarawat it grasya. So, siring-siring pasaka po more. Yes, kanina, adto nga iginapakita, pahapyawan ta la, ano, kay magkakamay-ada hin mga follow through, didi naman ha Sangguniang Panglungsod, ilabi na hadton komitiba han transportasyon nga siya na hiton ngatanan it ira mga bisi-bisihan, naarangkada na adton mga committee hearing, adto namon didi mga mag-iba-iba nga komitiba ha Sangguniang Panglungsod, kay human naman nira matratar adton budget hadton syudad. Ngan ipod ada niya ti sasalang na, no, iton, diri na, pamerma na la ada adton amon mga SPM. Approve na ini nira han sinundan han pinakaurhi nga sesyon. An kakulop naman, an yana nga fifth special session, pagtaga kuan adto hiya. Sala adton ira gintratar nga item dida adton ira calendar and order of business, adton pag-MOA ni LGU Borongan with Borongan City Schools Division, MOA, siyempre, adton MOA between han LGU Borongan, adton paghatag hin otoridad han LGU Borongan, nga ginrepresentaran ni Acting City Mayor ni Kuya Eman Chusungco with DepEd Borongan City Schools Division, an marepresentar naman ni SDS Schools Division Superintendent, hi Sir Gorgonio Diaz Jr., para makapag-transfer adton LGU Borongan hin pondo, kantidad sa 7.52 milyones de pesos o 7,520,000 pesos ngadto naman ha Borongan City Schools Division. Ini nga pondo in pagsuporta ini, pagpasilitar hiton kanan dibisyon partisipasyon hit yana nga EVRAA Meet 2025. 26. Iya, so kadako naman kuno it Ate Bang. Kuan, butikso pa nga it hiya, kumparar hit kanan iba nga mga LGU. Siya man la adto naapeng. Uy, an it, pa-birthday pa man it hiya. Sige, it, diin man kuno it kukuhaa nga pondo, ate, magtitikang po it hiya, dida naman han anan barayad han buhis last year, 2025, di ba, hit aton resibo hit pagbabayad naton hit real property tax, RPT, adto it nagpupulat-pakat didto it Special Education Fund, di ba? Kon 1,000 adton iyo binaydan, tapos wara niyo mga, wara naton surcharge, waray mga penalties, kay on top kita on the dot nga nabayad adto naton RPT, kon 1,000 it katunga hit 500 ngadto na it hit, ano in, Special Education Fund. Kon may-ada hit mga ano in, mga plaso, mga surcharges, diri po it hiya nangangadto hit ESF. An katunga it hiya hadton basic tax. So, asya it in nga pondo nga 7.52 million pesos nga ita-transfer han LGU Borongan na Borongan City Schools Division, in tikang it hiton real property tax han 2025. Iginsayod in hadton aman city accountant ni Kuya Hans Basada. And eto, tapos, igin-share na la daman. So, take note ha, diri nakakawang, ano, iton aton iginbabayad nga RPT. Nakakaamot pa liwat kita, ano, nga hiton mga kagarastuhan, hiton aton mga chikiting, dida naman hiton ira mga activities high school. Ngan igin-share na la liwat ni Sir Hans, ngan han yana, ha tuig 2026, may-ada na nakuhida nga SEF an LGU Borongan in the tune of 3 million pesos, di ba? Nan marayad na kita yana hadton aton buhis, dida han Enero, an iba ngani dida pa han Disyembre para makadiskwento hadton 20%. Tapos, pagka Enero, I think, 15 an diskwento na la porsyento, yana nga Pebrero, 10 porsyento. Tapos kon yana kita babayad hiton aton RPT, yana nga bulan hit Marso, 5% na la adton discount. So, kon nakapagbayad kita hadton aton RPT last year, in kabulig kita hadton balunon. Hiton aton, balita hiton mga kagarastuhan, hiton aton mga patata, dida naman hit ira pag-join hiton eBrAMI 2026. Tapos ini naman nga 3 million pesos naka-trust fund po ini hiya. Gingagasto la ini hiya, basta nga ginpapahinguran pagtag-edukasyon, iton school board pa hit ito nagdedesisyon. So, gayt siya na nagdesisyon an school board nga gastuhon adton ini nga SEF nga 7.52 million pesos para hiton eBrAMI 2026 participation han Borongan City Schools Division. Pero po it nagdedesisyon kon tipaunon it gagastuhon it pondo nga nakakalap ilarom hiton SEF, Special Education Fund. So, buot sidngon, SEF 3 million han yana lain, nga pan, nga, ay, ano ba? Yana, yana lain nga aton pan na marayad. So, kay SEF, haros malit hiya katunga. Tama ba an aton, huwag tayong mag-speculate. Kuan la kunta it hiya. So, mga 6M na, sugad kita din ka magbayaran. Hiton aton buhis. So, kon di pa ngani it mga dagko nga syudad, as in, surok ini nira, it nga mga sugad Pasig, Makati, oh. Surok it nira, it real property taxes hin in local revenue. Asya it nga, sugad daw mahita Ormoc, asya it nga namamayagpag daw mahira dida it ira mga partisipasyon hit mga sports events kasi tagdagko daw mahita it ira hit iginsusuporta nga pondo ngada hiton pagtaga-sports nira. Malan pag-join han Pasig an Batang Pinoy, didto kan, saan ba yon? Sa Gensan ba? Didto hira gindelete hin hotel. Maupay nira kamutangan. Tapos pan ira pa outfit. As in, naiiba talaga. Ang ganda. Pati pa ita ira mga ano in pagpa-practice, diri la hin nahingrasuos na it pagpartisipar, it pagkakamay-ada pa hin intensive nga training. Sige. Uy, 3 minutos na la. So, an iba pa nga mga pa-update nga aton nahikay didi naman ha Sangguniang Panglungsod, aton na isi-share tomorrow. Aton masunod nga adlaw nga aton pagkareunion ha Kasugbong ha Kahanginan. Nagta-thanks ngay-an kita, syempre, always, ngadto naton mga kapatid nga nagigin surok naton hadton mga balita. Sugad han yana, didi naman ha SP. Aton masasaligan nga staff, an SP Secretariat, nagin mamayo na SP Secretary ni Sir Abit Acampado. Ngan, sugad man didi ha Liga ng mga Barangay, thanks much hit pakaka-share naton hita iyo, ada kita si-share hita ira free wifi. Kay waray pa man an DIU City nga free wifi. Kinuan man la anay, ino la an didto ha City Hall, waray pa. So, adi kita pakikisuyo, ano, ha Liga ng mga Barangay nga opisina. Maro hin bumalhin na in hira ngadto hit, didto na talaga hita ira bag-o nga building, harayo pa hin gym. Mag-aantos naman kita hin paglulusad ngadi hit may Narra 3 para dumara naton data. Didi hiya Alquina, sisisin diretso it nga mga picture as in nagbabaktas it hiya. So, thanks much, mga kapatid. Yes, an tanan nga mga buhatan nga aton pinapasyada didi ha PESO, didi ha CENRO, tanan na. O, siyempre naman didi ha City Agri Office, CSWDO, tanan ang aton tinitimpaugan. Thanks much, mga sir and ma'am. Ngan an ngaran po hadton amon SM kan Tita Ruth Rivera Abunda. Sana may good news, ate. Ngan kan Chef Tech Yudes, kan Kuya Buboy, iton amon admin, thank you liwat. Syempre, an aton super techie nga engineer, Kuya Alquin, thanks much, Alquin. Ngan syempre, an nag-join ha aton nga live streaming. Waray gihap kita magnawang, an nananmati ha radyo, an mga kaurusan ni Nanay Myrna. Bali daw, para diri kamo pung-awon, adton may mga smartphone, tapos wara na niyo radyo, sugad han Avigon, in pwede kami hit niyo mabatian. Magda-download la kamo hita apps nga PBS receiver. Dida hita iyo smartphone. Kuan niya, diri mabug-at nga apps, pirahi la nga espasyo adton iya manggagamit. Tapos an data, kuan naman iya, matipid. So, presto, mababatian na kami hit niyo. Mapili la kamo didto kon ano nga Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, adton iyo karuyag pamatian didto Luzon, dinhi ha Visayas, o didto man ha Mindanao. Syempre, kami dinhi, an iyo Radyo DYS, Radyo Pilipinas, Borongan. Damo balitaw nga salamat. Adlaw yana han kanunay, ha? May-ada novena mass unina hiton 4:30, didi naman ha Cathedral. Magnonobena la ini, tas misa na hiton 5:15. Para han mga devotee ni Mother of Perpetual Help. Antes pa man kita magtapos, magbabalita la anay kita ha news update. Ngan an aton i-share nga balita, may kalabutan, waray gad ba kamo hin ngangalimti adton mga PWD han syudad han Borongan, kun diin ngatanan an sobra 1,000 nga mga PWD han syudad han Borongan adton gindulhan hin 2,000 pesos nga ira monetary allowance para han 2025. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ngatanan an sobra 1,000 nga ihap hin PWDs, persons with disabilities, sa syudad han Borongan, adton gindulhan hin kantidad 2,000 pesos nga ayuda pinansyal tikang han lokal nga pamunuan ha gindumara nga payout ha pagbinuligay hit City Treasurer's Office, City Social Welfare and Development Office ug hit Borongan City PWD Association ha ginbuhat ha Arayupan Multipurpose Gym ha Barangay Campisao ha syudad han Martes, Pebrero 24. Ini nga social services han LGU Borongan in ginparig-unan hit City Ordinance Number 300 Series of 2025, an ordinance repealing Sections 7.AB and 7.2 and amending Section 4, 5A and 8 of City Ordinance Number 251 Series of 2023, ngan hini nga ordinansa gintatagan hin otoridad an lokal nga pamunuan nga makapaghatag hin monthly financial assistance kantidad 250 pesos ha ngatanan nga kwalipikado nga persons with disabilities nga mga tuminandong hit syudad han Borongan. Tuyo hini nga mabuligan an PWDs tikang hit maraksot nga epekto hit inflation hit pagminahal hit mga parapliton kon diin hira insagmi nga nagaatubang hin mga ayat ha pagkakamay-ada hin sustenable nga pangita agod makabuot iton ira matag adlaw nga mga panginginahanglan. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast.